insomnie. Mon insomnie a vu naître les clartés grises, le vent contre ma vitre, où cette aurore, lui, souffle les flèches d'eau d'un orage qui fuit. Un glas encore sanglote aux lointaines églises. La nuit est envolée, et le vent, et le bruit. L'astre commence à poindre, et ce sont des surprises de rayons. Les moineaux alignés sur les frises descendent dans la rue où flotte un peu de nuit. Ils se sont tus. Les glas qui jetaient tout à l'heure le grand pleur de leur ange jusque sur ma demeure. Oh soleil, maintenant tu ris au trépassé. Soudain, ma pensée entre au dormant cimetière, et j'ai la vision, douce à mon cœur lassé, de leur gîte fleuri aux croix hospitalières. Est-il une âme triste? Est-il une âme triste et lasse de la vie? Oh, les soucis trop lourds à notre humanité, qui ne se sentent pas pour un moment ravis par cette nuit si belle en sa sérénité. À perte de regard, je suis avec envie un grand oiseau montant dans l'espace enchanté, de vers la blanche voie et portant Dieu suivi, qui traverse le ciel de sa pâle clarté. Pour cette heure d'oubli, douce comme une trêve, pour cet apaisement de l'âme qui se lève, comme l'oiseau mieux attiré dans l'azur, pour cette nuit brillante au triple diadème, dont chaque étoile semble un diamant plus pur. Ô Dieu bon, je vous aime. Poète folle, c'est, par les airs, un entassement sombre de nuages. Horriblement, les temps joncheux, miroir d'un val profond, s'est éteint dans un reflet d'ombre. Comme vit toujours pâle vent, là-haut, ces vols d'ailes noires sans nombre, un éclaireur d'une nuée est sombre. Tout le ciel en eau se fond. Mais le poète a doux martel en tête. Ses yeux rêveurs ne voient pas la tempête ruisseler au sentier couvert, ni les vents tordre en un chaos les branches. Enveloppé de foudre aux flammes blanches, il cisèle, impassible, un ver. Nomineng, Grand Lac Nomineng, province de Québec. C'est, en forêt, un lac où règne un grand silence. 20 monts noirs sommets soutiennent son bassin. Une île çà et là, tel un pâle dessin, s'estompe à peine au ras du flot qui se balance. Des grèves sans roseaux, au loin l'admirable anse, où s'éveille le jour comme sur un beau sein, puis des bois s'accrochant aux rochers, sombres et sains, puis d'autres en haut, droits comme des fûts de lance. Il n'est que ce tableau, mais quelquefois, pourtant, ses bords, partout
muet s'anime un instant. Un cerf paraît, qui nage en renversant sa tête. Il brame avec douceur dans les clartés du soir. On dirait un tremblant cantique de la bête. Aux êtres sans raison Dieu se laisse-t-il voir? Devant la grille du cimetière, la tristesse des lieux sourit. L'heure est exquise. Le couchant s'est chargé des dernières couleurs, et devant les tombeaux que l'ombre idéalise, un grand souffle mourant soulève encore les fleurs. Salut, vallon sacré, notre terre promise, les chemins sous les ifs que peuplent les pâleurs des marbres sont muets. Dans le fond, une église dresse son dôme sombre au milieu des rougeurs. La lumière au-dessus plane longtemps vermeille. Sa bêche sur l'épaule, entre les arbres noirs, le fossoyeur repasse. Il voit la croix qui veille. Et de loin, comme il fait sans doute tous les soirs, cet homme la salue avec un geste immense. Un chant très doux d'oiseaux vole dans le silence. Ô Père Goyette, j'aime les lieux lointains dont tu chantes, en prose, toute la poésie avec ravissement. M'aurais-tu montré là, dans ce mirage rose, un coin de paradis, d'avant le châtiment? J'aime son bois obscur, qui n'a rien de morose, et ses secrètes eaux au frère ruissellement, où parfois le baiser d'une étoile se pose. Oh, leurs chastes amours, oh mystère charmant. Mais j'aime plus encore, ami, le fleuve immense, devant toi déroulant une magnificence de flots bleus qui n'est point comparable ici-bas. Et les yeux éblouis, je fais ému ce rêve que j'admire en marchant près de toi sur la grève, s'éteindre en un tel lit le jour au beau trépas. Vent du ciel, pâle, elle cria. Jean, du seuil de la chaumière, lui chantait dans les ors lourds des épis penchants. Midi de son haleine assoupissait les champs. Un nuage, au lointain, montait dans la lumière. Un grand nuage trouble au murmure méchant. Jean le vieux entend-il sa femme, infirmière? Ah, Jean, le sombre feu qu'elle a vu la première frappe ses yeux enfin. Il a cessé les chants. La faucille à son point tombe, car la nuée accourt, enfer de flamme à peine atténué. Est-ce Dieu la ruine? Ô Père, épargnez-nous. Et le vent se déchaîne en fureur, et la grêle fouette et vanne les blés autour de l'homme frêle, tombé sur ses genoux.
l'astre pour vous fêter fait son coucher plus long. Ô doux faiseur de nid qu'octobre mit en fuite, de nouveau vous prenez terre dans ce vallon. Votre gai retour sur les toits s'ébruite. Hélas, une de vos logettes est détruite. Elle tomba du mur au temps de l'Aquilon. Quel jeune amour l'avait avec l'aile construite, si frêle, si légère, au bord du vieux moellon. Une enfant aux grands yeux que la lumière azure s'appuie à la fenêtre en la pauvre masure. Mourante, votre joie elle sourit encore. Rebâtissez le nid que son regard demande. Son pâle doigt vers vous laisse, dernière offrande, dans les feux vifs du soir monter un cheveu d'or. Le 24 avril, aux confins d'un hameau tranquille du Bas-Maine, selon toi paillé de riches paysans, naissait, à même jour, voici 33 ans, un garçon de rue de corps qui crie et se démène. Alors l'aïeul, un vieux de la guerre des chouans, se découvre et content de ce fils qu'on amène, dit: quel souffle, en baissant le doué d'Orgumène. C'est un futur prêcheur que nous avons sire. La terre au jeune d'or et la terre au prophète. Grand-père, les discours qu'en vous leur faites, pour votre gloire à tous, se réaliseront. Mais l'enfantine voix dont l'éclat vous enchante, un jour s'élèvera, hardie et triomphante, dans les temples sacrés, comme un cri de clairon. Deux croquis, je cherchais à l'aurore une fleur peu connue, pâle fille des bois et de secrets ruisseaux, des sources de cristal aux murmurantes eaux enchaînèrent mes pas et surprirent ma vue. Ô fraîche cascatelle, en légers chevaux, son onde s'effilait, blanche, à la roche nue, puis sous un rayon d'or un moment retenu, elle riait au ciel entre ses bruns roseaux. Et comme j'inclinais quelques tiges mutines, son bruit, l'oreille ouverte aux rumeurs argentines, pareil au soupir d'un luth mystérieux. Soudain, glissant vers moi sur son aile inquiète, à travers les rameaux, doux et penchant sa tête, un rossignol vint boire au flot harmonieux. Le rêveur, comme moi sous la forêt profonde, marchait seul dans la foule en l'ouvrant de la main. Que cherche-t-il dans l'ombre éparse en son chemin? Est-ce un rêve inconnu, fleur solitaire et blonde? Une autre illusion plus douce au cœur humain? Est-ce un baume nouveau dont le parfum l'inonde? Ce vulnéraire sûr, cet idéal qu'au monde les âmes vont cherchant, hélas, toujours en vain. Vous êtes ce rêveur à la tête naïve, maître, mais touchant pur ou toute voix plaintive,
captive votre cœur et ramène vos pas. Et toi, comme l'oiseau de la source cachée, t'enivres-tu dans l'ombre quelque âme est penchée? Oh barde, ô mon ami, que tu ne chantes pas.